نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم اللطيف الخبير العليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيم الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المبدع المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البار التواب المنتقم العفو رؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير اللهم صل أفضل الصلاة على أسعد المخلوقات كسيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك ذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. اللهم إن الضحى ضحاؤك والبهاء بهاؤك والجمال جمالك والقوة قوتك والقدرة قدراتك والعصمة عصمتك. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان معسرا فيسره وإن كان حراما فطهره وإن كان بعيدا فقربه بحق دحائك وبهائك وجمالك وقوتك وقدرتك. آتني ما أتيت من عبادك الصالحين
Ya Allah, sesungguhnya waktu duha itu duhamu, kecantikannya kecantikanmu, keindahannya keindahanmu, kekuatannya kekuatanmu, kekuasaannya kekuasaanmu, perlindungannya perlindunganmu. Ya Allah, jika rezeki masih di langit turunkanlah, jika di bumi keluarkanlah, jika sukar pemudahkanlah, jika haram sucikanlah, jika jauh dekatkanlah. Berkat waktu duha, kecantikanmu, keindahanmu, kekuatanmu, kekuasaanmu, limpahkan kepadaku segala yang engkau telah limpahkan kepada hamba-hambamu yang soleh. للمجد والعلياء مجدي لخالق السماء. وارفع الخفاق أخضر يحمل النور المسطر، رددي الله أكبر يا موطني. موطني قد عشت فخر المسلمين، عاش الملك للعلم والوطن. زارعي للمجد والعلياء مجدي لخالق السماء. وارفع الخفاق أخضر يحمل النور المسطر، رددي الله أكبر يا موطني. موطني قد عشت فخر المسلمين، عاش الملك للعلم والوطن. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi wa barik wasallim. Rabbi shrah lana sudurana wa yassir lana amrina wa hlul 'uqdatam min lisanina yafqahu qawlana. Allahumma rabbi yassir wa la tu'assir, rabbi tammim bil khair. Alhamdulillah. Today is the 20th day that we've been broadcasting live in Mihas and our Facebook live Road to Haramain.
in today's segment that I call Dhahawiyah at Road2Haramain. So Alhamdulillah, today my name is Nakib, and today with me is our main guest, Datuk Haji Abdul Rahim, founder from DAR Ihsan, and we are now want to discuss or want to talk more about an event that is happening right now in other side of another virtual event. So today we are going to talk about World Tourism World Summit 2021. MashaAllah. So what is this topic? What is this event actually? Please brief us more about the event, Datuk. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. رب يسر ولا تعسر. رب تمم بالخير. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله. شكرا لكم على إتاحة الفرصة لنا أن نكون معكم في هذه الضحوية المباركة، ضحوية مكة المكرمة، من كوالالمبور ماليزيا وبوتراجايا إلى ضواحي مكة وشعابها وحواريها وجبالها. شكرا لكم لأنكم معنا اليوم في عجالة، في ساعة من الضحوية لنتناقش فيها أمور تخصنا في الحياة إلى الممات، وفي طريقنا للسياحة السعودية إلى مكة المكرمة. نقيب, I want to show my audience the very warm National Day celebration from Indonesia. I like it that there is a combination of two very unique young people who's wishing Saudi Arabia a happy National Day. هذه على عجالة هي باحتفال اليوم الوطني السعودي. هناك كليب بسيط نحب أن تشاركونا معنا لهذه الفرحة ولهذه المناسبة العظيمة في احتفال اليوم الوطني السعودي 91. أيوة كده لهذا. هيا نشاهد هذا الفيديو. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. تقدم أسرة نور أمان وساطة للحج والعمرة بإندونيسيا والوكيل الأسري لبرنامج التوكيل الخاص فيما بعد العمرة وبعد الحج بتحنية المملكة العربية السعودية حكومة وشعبا بمناسبة اليوم الوطني السعودي 91. ودعو الله أن يحفظ البلد الحرام وقبلة المسلمين من كيد الحاقدين وحسد الحاسدين ويحمي أرضها وشعبها. وكل عام وأنتم بخير. نور أمانة وساطة، جاكرتا، إندونيسيا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. على دار السعودي يا صوت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تتقدم أسرة نور أمانة وساطة للحج والعمرة لإندونيسيا والوكيل الحصري الحج بما بعد عمرة وما بعد الحج بتحنية المملكة العربية السعودية حكومة وشعبا بمناسبة اليوم الوطني 91 أن يحفظ البلاد الحرام والقبلات المسلمين من كيد الحاقدين وحسد الحاسدين ويحمي أرضها وشعبها. وكل عام وأنتم بخير. نور أمانة وساطة، جاكرتا، إندونيسيا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. So Alhamdulillah. So that is the video from our neighbor in Indonesia. So because we are now celebrating the National Day of
Malaysia and Saudi. Malaysia that has been doing in 16 September and Saudi in on 23rd September. So we are in the week of celebrating the National Day of these two beloved country. Okay, Datuk, please proceed with the Alright, World Tour Tourism Goal Summit. شكرا جزيلا. الحمد لله. اليوم هو اليوم قبل الأخير لمناسبة جدا مهمة، وهو اليوم العالمي للسياحة 2021. وهناك كلمة ألقاها الرئيس السابق لدولة ماليزيا تون مهاثير بن محمد بخصوص هذه المناسبة، يتحدث عن الجائحة وما بعد الجائحة في ظل السياحة التي ركدت أكثر أو قرابة العامين. ومن الجدير بالذكر أن هذه الكلمة التي ألقاها تون مهاثير محمد وهو في عامه الممكن 92، ما شاء الله تبارك الله، بكل نشاط وحيوية ينادي جميع قطاع السياحة في ماليزيا والعالم إلى رؤية جديدة، إلى انفتاح جديد، إلى تطلع جديد، إلى تنشيط للسياحة العالمية للنهوض في هذه الكلمة الخاصة. Okay, let's see the speech of the Honorable Tun Mahathir bin Mohamad, the ex-Prime Minister of Malaysia and also the founder of the development of Malaysia. Let's see that. Mr. Uzaidi Udani, President of Malaysia Tourism Council, Dr. Azli Halim, Chairman, Organizing Committee, Second Malaysia, Tourism Goal Summit 2021, Dato' Nur Zaleha Baharudin, Secretary General, Malaysia Tourism Council, Second Malaysia Tourism Goal Summit Committee, Tourism Industry Players. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A very good morning to all. Ladies and gentlemen, it is indeed a pleasure to be invited to share some thoughts at the Second Malaysia Tourism Goal Summit. I would like to thank the organizers for giving me the opportunity. It is without doubt a trying time. Given the nature of the pandemic, in which travel and interaction are among the main casualties in the efforts to contain its spread, the impact on tourism industry is devastating and debilitating. It is not a time to be faint-hearted, though that does not mean we have to be heartless to survive this ordeal. Ladies and gentlemen, for almost 2 years now, we have suffered, and as controls and measures are being eased up, many among us are wishing and hoping that we have finally turned the corner. But the number of cases and deaths caused by the pandemic tells us otherwise. And it is a stark reminder that the time has not yet come for us to throw caution to the wind. In fact, to my mind, we have to be vigilant, and especially those in the tourism industry where visitors are from all corners of the world, and anyone is capable of causing a new cluster. I don't think I have to overemphasize the fact that as we open up, we should not slacken on the SOPs and other measures that we had been observing during lockdowns and controlled movements.
Letting down our guards may cause efforts to revive and revitalize the industry becoming stunted and retarded. Once we can accept these needs in our operations, then only can we start looking at strategies and efforts to heal the industry. Ladies and gentlemen, when we discuss the healing process, I tend to think like a medical doctor because the principles are not much different. Firstly, we need to clean and the wound, and in this case, the industry. It may mean that we have to literally clean up our act. We have to go back to basics, cleanliness and hygiene, efficiency, service-oriented, trustworthy, creative, and so forth. We have to approach the process of being as if we were starting out for the first time. Surely, the 2-year hiatus would have given us ample time to reflect on what we had achieved and what we did wrong. My advice is that in dealing with the expected surge of tourists with the easing up, those in the industry must not be greedy in cashing in. Rebuild your reputation, and if it was not too savory, then it is an opportunity to reinvent yourself and regain your footing. I am aware that the competition is extremely high, but if you can build your reputation as the crowd starts coming in, by the time the industry is ready to go into overdrive, you will be ready to take them in and with reputation worthy of gold. It is no different than when you were recuperating from an illness. If you rush it, the possibility of a relapse is high, and that may not help you to fully recover. Ladies and gentlemen, one thing that I observe as tourists start flocking to places which they had traveled to before is that there are elements of nostalgia and reminiscences. In other words, returning tourists have some sentimental reasons to revisit the tourist spot, and many because they had a good time the first or previous times there. As such, it means that they are hoping to be able to return to a place that is at least almost the same in so far as their memory of the place serves them. That is also part of the returning to normalcy process that we tourists and others are trying to recapture, as it gives us some kind of recompense for missing out on the 2 years of our lives. If that is the essence for the returning tourists, then they will return to their homes and share their experience with their friends and neighbors. The new tourists will be coming, and they will do so because of the reputation that was built in the past is rekindled in the present and pursued in the future. Simply put, the past 2 years may have been a setback for the industry, but now it is an opportunity to recuperate, rebuild, and reset. I believe new reputations will be built during this healing process
and it will go a long way for the industry. Ladies and gentlemen, it would be irresponsible for me to speak about revitalizing the industry without reminding players of those who had supported the industry in the past and the impact on their lives following the devastation caused by the pandemic. While we understand that many of the industry players had to let go of their employees as it was impossible to sustain them when the industry underwent a near monumental stop. Some may have ventured into other industries and opportunities to survive, but for many others, though they had delved into other ventures, they still hope to be able to return to the industry. They too are passionate and committed to tourism and would surely, at a moment's notice, want to return and participate in the healing and rebuilding processes. It would be commendable if the industry players would allow them the first bite of the cherry before turning to other new employees who may be more economically prudent to employ. While it is understandable for industry players to resort to this given the difficult situation they are in, but I do believe inviting former employees who had good track records back into the fold will have a very positive impact in the long run. And surely they too would understand the difficulties everyone is undergoing during these trying times. Despite the bleakness and trepidations that surrounds us, I am truly hopeful for our tourism industry to rebound to its former glory. But that is truly dependent on us. Take the long road and avoid the quick gain path, and you will prevail. Thank you. Alhamdulillah. So that is it. Masya- Take the long path and you will prevail. Inshallah. But he also mentioned something, reinventing the strategy in the industry. So basically what he is trying to say is the one that we are now try to ensure everyone, including our audience here, that this is the world of digitalization, where everything is now digital, everything is now adapting towards digital, and it is the opportunity for us to reinvent our business strategy so that we also may prevail. Because if we stick with the long road, with the undershot road, it will also create more slow to our business develop, because we need to focus more on what's towards us instead of what is in the past, because right now everything is changing, everything is adapting, and business digitalization is one of the strategy for us to prevail. And we also need to back to the basic, which is to control the basic cleanliness, the hygiene and all stuff, and so that we cannot create any more new clusters if we want to open our country or our world in the tourism industry. So what do you have anything that you would like to add, or would you like to translate in Arabic, Dato'? شكرا جزيلا، بارك الله فيك نقيب، ما شاء الله تبارك الله. كلمة تون محاضير التي سمعناها باللغة الإنجليزية كانت بمناسبة اليوم العالمي للسياحة في ثوبها الجديد،
والسنة الثانية لليوم السياحي الماليزي الذهبي، وهو مؤتمر يحاكي فيه قطاع السياحة بشكل عام. كلمة رئيس الوزراء السابق تون محاضير عن إعادة تنشيط السياحة في ماليزيا والتحديات التي تواجهها، حقيقة هو ذكر عدة نقاط، ولكن نريد أن نختصرها في عجالة فيما يختص بالعودة للأساس والطبيعة والاستفادة من الفريق المدرب، وهم أولى بالقضمة الأولى والتعلم في فترة النقاهة السنتين الماضيتين التي مرينا بها. ماذا يقصد معاليه فيما يختص بالعودة إلى الأساس، back to basic، العودة إلى الأساس؟ كثيرا منا عند بداية الانطلاق بعد المعاناة التي عانيناها في طيلة قرابة السنتين الماضية، خصوصا فيما يتعلق في قطاع السياحة، حيث عدم تحرك السياح من دولة إلى أخرى، عدم وجود السياح، عدم وجود سوق متحرك لهذا الجانب، عمل ركود كبير في قطاع السياحة خصوصا. ما ذكره تون محاضير فيما يتعلق في موضوع الباك تو بيسك هي البداية، كأنك ستبدأ من جديد، كأنك ستبدأ من جديد. نحن قلنا من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه. سبحان الله، سبحان الله، هذه خير دليل ومثال على أنه سبحان الله إذا الإنسان ذهب إلى الحج إلى مكة المكرمة وأدى فريضة الحج وبدأ في الحج فرجع كيوم ولدته أمه، يتخيل سبحان الله. فنريد أن نذكر هنا كيف أن العودة إلى الأساس، إلى مصادر القوة، إلى الفريق. ذكر تون محاضير موضوع الفريق المدرب، وهم أولى بالقضمة الأولى. ماذا يقصد بهذا الجانب؟ هو أن الفريق المدرب الذي كان معنا حليم بنا أن نستفيد من قوتهم، من خبراتهم، من كفاءتهم. وهذه السنتين الماضية التي مرت لعلها وضعت أثر كبير لديهم ولدينا، ولكن من الطبيعي جدا أن نبدأ من حيث انتهينا، ونبدأ أيضا بقوة وسواعد مدربة. لا نستطيع أن نخوض التجربة من جديد مع تدريب فريق من جديد بحجة أنها ستكون أقل تكلفة، ولكن هي حقيقة أيضا استراتيجية ذكرها تون محاضير في موضوع المدى البعيد للسعي. لابد أن ننظر إلى الموضوع بشكل متكامل، لا ننظر إلى الموضوع بشكل فقط أنه توفير من مثلا من تقصير الجانب المادي لدى الفريق السابق، لأن الفريق السابق أيضا عانى، يعني الكل عانى حقيقة من هذه الجائحة. كذلك ذكر فيما يختص موضوع ضرورة التزامنا أيضا باستمرار التباعد الاجتماعي في حياتنا العملية. تمام. نعتقد والله أعلم أن هناك الكثير من الفنادق بمكة وبالمدينة وفي جدة في جميع أنحاء المملكة، وكذلك في ماليزيا كانت مقفلة في طيلة الفترة السابقة. الآن مع الانفتاح الجديد والتطور الجديد والانفتاح الجديد للسياحة والعمرة، هذه ستدع لنا فرصة كبيرة لأن نتقدم ونتطور. ولكن أوصى تون محاضير بعدم التفكير القصير في استرداد العائد أو التدفق المادي السريع، وعدم تخلي عن الكوادر القوية التي كانت تساند المجموعة، لأن هذه الكوادر المدربة كانت قد تدربت وعرفت المخارج والمداخل. والآن نريد أن مثلا نوفر بأن نأتي بعمالة جديدة أو فريق جديد، قد يكون الفريق الجديد غير مؤهل لخوض التجربة. كذلك ذكر جانب تسويقي مهم جدا جدا جدا، وهي التجربة الناجحة للضيف، التجربة الناجحة للسائح. إذا التجربة الناجحة للسائح سينقل لأهله ولزملائه هذه التجربة الناجحة. هذه التجربة الناجحة لها عناصر العودة للأساس والطبيعة، عناصر الفريق المدرب، وكذلك الكرياتيفيتي وهي التفنن في طرح المنتجات التي تتوافق
مع احتياج الإنسان. حتى في هذه الجائحة ممكن لدينا ضيوف يعني أو عملاء جدد. هذه العملاء الجدد إذا زرعنا خلال تجربتهم في زيارتهم لنا ولخدمتهم وإتاحة الفرصة لنا أن نخدمهم تجربة ناجحة، ستكون هذه التجربة الناجحة هي خير دليل وخير دعاية قوية لعودة السياحة بقوة. كمان هذاك ذكر العديد من حقيقة من إعادة البناء، إعادة تحديد التوجه. السنتين السابقة أعطتنا فرصة أن نفكر في مدى التحديات الموجودة وما هي التحديات اللي ممكن نحاول أن نتخطاها ونبدأ. نحن سنبدأ من جديد، فبالتالي نضع قواعد وأسس حتى نبدأ بشكل قوي بحيث أن نحن نستطيع أن نتغلب على هذه الجائحة من جديد، وأن نحافظ على التباعد الاجتماعي والخطوات المهمة في التغلب على هذه الجائحة في ظل الانفتاح. كذلك الظروف التي مرت بها الشركة لعلها تكون لها فرصة لاستعادة قوتها، وهذا ما نستطيع أن نزرعه في الفريق، وهو هذا أيضا أمر مهم جدا جدا. السياحة وعودتها هي عائد لنا إذا استطعنا فعليا أن نركز في الاستفادة على المدى البعيد، في الاستفادة من الفريق، في خلق تجارب جديدة، في قوتنا في طرح كل ما هو جديد. هذه التوصيات التي مرت بنا على عجالة من تن محاضير من محمد في عامه 92، وهو يمثل الرئيس السابق لدولة ماليزيا، وكذلك في استضافته الخاصة لليوم العالمي للسياحة 2021، وكذلك في ظل التجربة الجديدة للسنة الثانية في السياحة الماليزية الذهبية. نتمنى من الله العلي القدير أن نكون استفدنا من هذه الكلمات الشيقة. نذهب الآن إلى الضيف الآخر، وهو داتو سري رزالي، الرئيس لاتحاد شركات الحج والعمرة الماليزي. Okay, نقيب, let's go and see Datuk Sri Razali if his speech is ready to go, or how, Mr. Naqib. All right, let's go. Okay, let's watch the speech from Datuk Razali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya selaku Presiden Persatuan Agensi Pelancongan Umrah dan Haji ingin berkongsi SOP baru, mengikut norma baru untuk melakukan umrah dan haji untuk tahun ini. Seperti yang kita ketahui, SOP baru yang dikeluarkan oleh Saudi telah menetapkan yang mana sekiranya kita hendak ke sana, kita kena ikut beberapa peraturan yang disediakan, seperti kita cuma boleh buat umrah sekali saja masa kita di sana dalam masa 14 hari, dan kita juga perlu memohon untuk masuk masjid satu hari sekali saja. Itu dari segi untuk umrah yang kita lakukan. Juga kita semasa di sana penginapan kita dihadkan kepada 2 orang sebilik, dan juga kita perlu ikut pengauntan yang disediakan. Untuk ke Mekah, kita dibenarkan membuat 2 jenis visa, iaitu visa umrah dan juga visa turis. Sekiranya kita membuat visa turis, kita akan diuruskan oleh ejen-ejen di sana, dan kalau visa umrah, kita akan diuruskan oleh muasasah yang telah dilantik oleh Kerajaan Saudi. Dan selain pada itu, kita juga perlu membuat swab sebelum pergi dan juga swab di Saudi. Dari segi Malaysia pula, kalau kita pergi di sana, kita kena bersedia untuk mengikut peraturan cetakan yang mana kalau pergi kita perlu buat swab. Lepas tu kita kena juga buat kata orang balik kuarantin dan sebagainya. Itu yang ditetapkan oleh Kerajaan Malaysia. Pada masa ini kalau kita nak ke Mekah, kita kena minta melalui My Travel Pass yang diuruskan oleh Immigration. Tapi insyaAllah kalau dengan pembukaan baru ni, kalau dikecualikan, kita alhamdulillah maknanya kita boleh ke Mekah.
Dan kita difahamkan juga mungkin kita di Malaysia ni adalah daripada Papua akan jadi permulaan untuk ahli-ahli yang buat umrah ke luar negeri, selepas tu boleh dibuka kepada sektor lain. Dan juga untuk jemaah-jemaah yang pergi ke Makkah, mereka mesti bersedia untuk menerima SOP baru disediakan, yang mana pergi mengikut had umur yang ditetapkan 18 tahun ke atas. Lepas tu kita kena bersedia juga dengan peraturan yang disediakan, dengan harga yang bertambah, dan ini semualah akan jadi norma baru untuk melakukan umrah di Tanah Suci. Terima kasih. ما شاء الله. شكرا جزيلا برادر نقيب، ما شاء الله تبارك الله. طيب هذه الكلمة البسيطة التي ذكرها داتو سري رزالي رئيس لاتحاد شركات الحج والعمرة الماليزية، وكانت كلمة خاصة لجمهور الناس الذين يرغبون في أداء العمرة. ذكر حقيقة التأشيرات السياحية، تأشيرة العمرة المباشرة، وأيضا الخطوات التي يحتاج أن يمر بها المعتمر من ماليزيا وأثناء وجوده في المملكة حتى العودة. حقيقة في هذه العجالة كان تفضل داتو سري بذكر يعني أنه في ظل هذه الظروف الحمد لله بدأت الأمور في الانفتاح، وتقريبا باعتبار أن ماليزيا ستفتح بإذن الله أبوابها للخروج إلى العالم، خصوصا احتمال كبير في أكتوبر أو أوائل نوفمبر. نقيب، هناك زيارة kita nak ceritakan berkaitan dengan lawatan Datuk Seri dan kami kepada Menteri di Jabatan Perdana Menteri. Alhamdulillah كان بالأمس الزيارة التاريخية أيضا معنا والرئيس لاتحاد شركات الحج والعمرة الماليزي داتو سري رزالي محمد شام إلى وزير برئاسة الوزراء للشؤون الدينية الأستاذ السيناتور حجي إدريس أحمد. وكانت في ظل هذه الزيارة النقاش في العديد في الأمور ذات الاهتمام المشترك، وخصوصا فيما يتعلق بالحج والعمرة. هناك أمور تم النقاش فيها، في أمور محلية سريعة، وهناك أمور يعني تتعلق بالتطورات في جانب السياحة الدينية وخصوصا الحج والعمرة. تطرق الرئيس لاتحاد شركات العمرة والحج فيما يختص في تكلفة الحج وكيف أن ماليزيا إن شاء الله تستطيع أن تتغلب على ارتفاع الأسعار بفكرة جميلة طرحها لمعالي الوزير. ثم بعد ذلك تطرقنا إلى التطبيقات الجديدة في ظل تواجد حاجة ماسة جدا لبرنامج بدل الحج وبدل العمرة، وما تطرقت إليه وما تقدمته شركة توكيل، وهي شركة مختصة بعمل تطبيق خاص لأداء الحج والعمرة البدل. وهذا حقيقة أضفى إلى العالم كل فرصة للذهاب للحج وللعمرة من خلال الحج البدل. وهذه أيضا خطوة جدا رائعة ذكرناها لمعالي الوزير، والهدف من ذلك أن نستطيع التغلب على بعض المخالفات التي تقوم بها بعض الشركات والأفراد في جمع مبالغ فيما يختص في بدل الحج وبدل العمرة، مع عدم الإمكانية أو التأكد من أدائهم لهذه المشاعر أو حتى من آلية أدائهم لهذه المشاعر. كذلك تناقشنا في هذا الجانب أيضا فيما يختص بالعمرة، وأيضا في انفتاح العمرة قريبا، ودعونا معالي الوزير إلى لقاء خاص مع شركات الحج والعمرة قريبا في أكتوبر بإذن الله. ثم انطلقنا إلى معرض العمرة Virtual Exhibition عمرة، وإن شاء الله بإذن الله ستكون هذه فرصة رائعة أن يكون معنا معالي الوزير للنظر في انفتاح جانب
مهم في اهتمامات المعتمر الماليزي، وهي بداية العمرة. طيب نقيب، ما شاء الله تبارك الله. We want to see the virtual Umrah exhibition which will be held in November, I hear, and this will be our next destination before we end up with توكيل. نريد أن نرى ما هي العمرة الافتراضية، معرض العمرة الافتراضية. So let's see the video of the special Umrah virtual exhibition. This is very unique. هذه فرصة جدا رائعة أن نرى المعرض الافتراضي للعمرة، والذي سيقام في 15 إلى 18 نوفمبر، وهو سيكون من المعارض المميزة حقيقة العالمية، والتي ستكون لها دور كبير في الإضفاء على قطاع مهم جدا استراتيجي، وهو العمرة واهتمام جميع المسلمين في أنحاء العالم. فلننظر إلى هذا الفيديو التعريفي عن بدء الحج، عن العمرة عفوا، وانفتاح العمرة. ومعي أيضا السيدة نور فاطمة شكيرة، وهي تتابع معنا البرنامج كل يوم في ظل انغلاق مدرستها فهي دائما تتابع معنا البرنامج كل يوم وتكون معنا على الهواء. فإن شاء الله يا رب تكون بادرة قوية. Okay, let's see the video, نقيب, of the special virtual Umrah. Let's go. ما شاء الله تبارك الله. And also not to forget توكيل نقيب. هذه أيضا الشركة التي تقدم فرصة الحج البدل، وهي شركة سعودية ولديها الكثير من حقيقة الإبداع في هذا الجانب، ويسرنا أن نرى هذا الفيديو الذي يعبر عن كيفية أن هذا التطبيق يساعد الأمة قاطبة في جميع أنحاء العالم لأداء حج البدل وعمرة البدل. فلننظر سويا إلى هذا الفيديو الرائع فيما يختص في حج البدل. Okay, نقيب, are we ready to go? إن شاء الله. Thank you. God has permitted us to delegate religious rights as a mercy from Him. Glory be to Him. One of them is that in it there is a concern for the interests of Muslims and their fulfillment of their needs, as well as some people who are not able to conduct their affairs on their own due to incapacity or illness or the like. From this cooperative standpoint between us as Muslim brothers, Tawkeel application was launched to allow all Muslims the opportunity and possibility to perform their religious rituals through power of attorney at any time they wanted. Perform the alternative Umrah with Tawkeel now. Get the app from the App Store and Google Play Store, or visit our website www.tawkeel.app. قد أجاز لنا الله التوكيل في المناسك الدينية رحمة منه سبحانه وتعالى،
فمنها أن فيها رعاية لمصالح المسلمين وسد لحوائجهم، وكذلك بعض الناس لا يمكنهم أن يباشروا أمورهم بأنفسهم لعجز أو مرض أو نحوه. ومن هذا المنطلق التعاوني بيننا كإخوة مسلمون انطلق تطبيق توكيل كي يتيح للمسلمين كافة الفرصة والإمكانية بأداء مناسكهم الدينية عن طريق التوكيل في أي وقت أرادوا. قم الآن بأداء العمرة البديلة مع توكيل. احصل على التطبيق من متجر أبل ستور ومتجر جوجل بلاي، أو تفضل بزيارة موقعنا على الإنترنت www.توكيل.app. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. الحمد لله. بارك الله فيكم. ما شاء الله تبارك الله. رأينا كيف أن العمرة الافتراضية معرض متكامل سيكون تحت يديكم للانفتاح في المرحلة الجديدة القادمة، وهذا التطبيق المميز في طرحه لبدل الحج وبدل العمرة. هناك بعض الخوائص الموجودة في هذا التطبيق يعني غير عادي حقيقة، وهي مثلا خدمة الزيارة إلى المصطفى صلى الله عليه وسلم بالمدينة المنورة، خدمة الأضحية، كذلك خدمة رمي الجمرات. سبحان الله، حتى رمي الجمرات بالتطبيق سيكون هناك فرصة لتوكيل الغير لرمي الجمرات أثناء حجك، حتى طواف الإفاضة. سبحان الله، يعني كيف أن الحج سيكون في يسر وسهولة. نقيب, I want to show my special guest in Saudi Arabia Vision 2030 video of how the Hajj will be so easy by then. This will be our ending of our story today, because I'm sure they will be very proud of this Vision 2030, and we are sharing with everybody the glory and the happiness of performing Hajj and Umrah with a very easy way. Let's go, Brother Naqib. Okay, so we will put the video as our ending. And Alhamdulillah, thank you for tuning in. Thank you for liking our video. We really appreciate it, and I hope that we can see each other tomorrow, inshallah, at the same time for the Dhahawiyah Road2Haramain, day 21, inshallah. So, Alright, thank you, inshallah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حيا الله سلطان. ما قلت لي كيف كان الحج السنة هذه؟ والله فاتك. سهالات شيء عجيب. ما شاء الله تبارك الله. هذا كله بعد ما سجلنا في التطبيق. وصلني يا طول العمر صندوق فيه بطاقتي وسوار الحاج اللي بيكونون معي طول رحلتي. لا وبشرك بعد سماعة إذن تعطيني المعلومات اللي احتاجها وين ما كنت طوال الحج. I didn't have to go through customs. Just a simple swipe with my card and I was in. There was even a screen greeting me by my name. There's even more. मैं उसी कार्ड से हरमैन की हाईटेक ट्रेन में बैठा जिसने हमें चंद मिनटों में मक्का मुकरमा पहुंचा दिया, और उसके बाद मैंने उसी कार्ड से अपने होटल के कमरे का दरवाजा भी खोला। इसके अलावा मुझे अपने बैग्स भी फौरन से मिल गए और मुझे होटल में चेक इन करने की जरूरत भी नहीं पड़ी, और ये तो सिर्फ शुरुआत थी। Abang ako ay umiikot sa loob ng Kaaba. Ang paggamit ng earphone para sa dua tungkol sa pagtatawa, at hindi lang yun. ما كانش يفوتني والو، وحتى منين كنت ساعي خلي الصور باني منين كنوصل للضوء الخضر كيخصني نجري، وفي نفس الوقت كيخصني نقول دعاء اللي خاصني نقوله اثناء السعي. طبعا الست لازم تخضني عليها وضاعت في وسط الزحمه.
بس انا ما تعبتوش، البطاقة اللي كانت معايا خلته يعرف مكاني فين من الموبايل. اللغة طبعا انت تسكيل بي أما مساعدة برانرجع تارسا هندي جكي إن بي مشكلة بيني إن بي أما بورني تاني بور. نسأل الله سبحانه وتعالى القبول. لكن يا سلطان تراك طولت يبلك تحج. إن شاء الله بعد اللي سمعته السنة الجاية بإذن الله. declaring open Mihas 2021.